fia e toi o falofa ma whaatalofa atu, whaafeilo i atu le suafa manu malo lo tātua li i whaola o Yesu Keriso. Ai dine foi aso matango fie. Ai whaatalofa ma whaafeilo i atu i wo ma paanga masani. Ne ngata i leo nisi ua mawhai o na mau mai. Mo leo i taimine nei. Ia le whaasoa pol kalamine nei o le lesono o le wha moe moe. Talia marfia fia mai. Ia oele wo pele. O tātou whalong whetalai mai ia le atua e ala i lana whiong pa ia nei tai hau. Whiwhia fo i whalau i lom whailo atu ia a tātou whaia onga. Le sunga le toi ena, ia sila whau ma le karesia ia kina. Whape fo le sunga le whawhengainga ia vene sefo ma le karesia i pangopango o i matouia. La matou ngā rue whatasi ni tai hau. Ia e whasoa le whina ngalo lofo le tua mai i lana whiong pa ia. La tātou tatalo, ono tātou anga e le whasoa le tai hau le nei. Le tua e whaaftai mo le taimi ma le avanoa, whaaftai fo i mo le nei awala whaapitoa. E mwhai e ono mātou whaasoa atu lo whina ngalo. E ala mai i lautus pa ia. Talo i whamanuia i se wo mwhai ona maua mai le nei Paul Kalame le sono le wha moe moe. Whamanuia fo ia i mātou le avea ma mea whai ngā ruenga le tua mo lo malo ni tai au. Ina ia whamanuia lau fia i mātou uma. Tā pena i mātou mo le langi ma leo le whaavau. I lo lava sofa pele Yesu. Amen. Amen. O le sono la sfulu ma le tasi le nei ua tātou wo o mai ai. I le sono la tu whaatasi e sfulu ma le tolu no winga. Toi lua le sono lo tutoe. O na whaamae ala ia lea o le soesuenga o le kuata le nei. O lo savalia. O le sono la sfulu ma le tasi le nei. O lo tātou savavali. Vai aso na te nei. Tātou vaa iai i le taunu unga o le whainga malanga. Jakopo, whailoa i malona uso, suilo na aingoa mai a Jakopo i a Israelo le so. La tātou vaa iai se tasi o Atalii. O Jakopo, o Josefa le amatanga o le tala e whaatatau i a Josefa ma le mata upo e tosu ma fito le tuso kenesi. Whaangata le mata upo e whaase fulu whaasu matasi o ina le asa o le soesuenga o le tai au le nei. O le autu o whaautu ina ile soesuenga le nei lona sifulu ma le tasi. O whaautu ina Josefa matai o e whaimiti. Wape a whaise si mea e iloa ia le tangata ni Josefa lo sunga i whaia onga po a tātou ine nei tai au. O le tangata whaimiti. Awa le isi le mea e whaingofea na manatua Josefa le tuspa ia. Ona o ana miti e lua ia lea sa whai. Ma o lo o mau aila le matua tauloto. O le suenga o le vaiaso le nei marikenese e tolsu marfitu. O lo na whai upa se fulu ma le iwa e whaapero na whai tauina. Ua whetau tala hai i lātou. Whaauta o lo saule na li i whaimiti no winga i se isi whaamtalanga o lo saule li i o le matai o e whaimiti i se whaamtalanga o le tala lea o no uso ina ua vaaia Josefa o lo anga i atu e asi i lātou o iei leo leonga o mamoea o lo lātou tama i vainga ia po mai moanga ia whaatau imite Josefa ena avea vainga ia mamea na avea na o meili si o whaafitau le ringa tole ainga o le soifua fo Josefa mafuanga le na mafuai ona inosia. O leo le atu i le vaenga mua leo le whaasoa le nei tau lau sunga to ina sila whau. E te toe whaalau tele matatala ia mai moanga e whaatatau i whaalawe lave po whaafitau li i le ainga. Ai mafua mai ona o miti Josefa leo lo ta mta apetosu ma fitu. Lei whaafitai. O le utalo le vaenga mua le tātou. Le sona whaalawe lave whaafitau li le ainga. Mai ole whai ngata lea na tūlai mai tono le ainga o Jakopo. Peitai, e le i whatoa tupu leo whaafitau li tono ainga. I le tala whaasolo le tātou whaitauina. Nā matana tupu mai o ia Abraham. Le i whaafitau li na tūlai mai ai. Fōlinga mai o le mafuanga o le ala ina tūlai mai whaafitau li. O le mausali o le whaatuatua tama. Moni au Abraham tali on tau o le tamana o whaatuatua. A le tātou loa. Na ele temina fa le tonu ai na ngalo atonu ngalo po ua vai le fa tu to ina na lena tali le fa tu ngalo to fo le na lena fa le wala fo le tu pai samai o ma ia Isako ilo na tali o Isako o le metas fa vita uli fo ien tu le mai tonu le inga pe le sa ta tu tala no ina le fa o le tofio le mutu e sa we Jakopo i se awala mata utia le ma fa ina ta tu tali ina o ta tu ma fo temine le awala le na fai le lo matua mai Jakopo ai ave sei fa maniang le foi la o mai le aingo Jakopo fo linga mai la o le ala au mai e anu ale le fa fitauli e le anga ina la ititi
ai anga ina tele wa va na ule ya ko polen tatu tal no ina vas to suma lu tam e fa o la tu tina e fa tina o to suma lu le ya o le atatu le au li po le alme wala ina na ese ma tele tina o tam o le anga fa nino tu spa ele ai men mo de tu pu mai tam o fa la vela le tu pu la ule va i to no le ai o le mafuanga o le tama o le mafuanga le o le tama o le faitaulanga o le ulu o le ai ai a fatamala lo le tama tu pulo le faala e ana o fai atu le fatamala o pero amo nan tali ai le o mai ai sa ako le fatamala o isa ako na faalongo tu ai na to lua man fa e foringa e lo fa pito to si ai sa le non tu pode fa le foi la o mai le foi tu pu i fa la vele e vai ai tama ia e avo e se alto ina le tama le o Iosef fai mana o alto ina o mele le uma o Iosef mana o Iosef fai un tafatafa na ilo mo foi tama le fa pito le alo falto ina le tama ia le alana tu la mai ai le fai mata to mu to loto le ia miti le lile ia le ata to le ino le taimi ai lua miti na fa mata le to no na o yo na uso malon tama mana e matautia ana o avo ele fia kaia o i kera kiki ai fai mai lo ngo mi ke fo ringa ma ko o le la ko pu ai ma ko io ana o fo tele talia ai talu ai la fa fitauli ona o le tama pero i le uma fuai ia a le la tatu anga i mam tatu vai i te le fa fitauli u tu le mai nei ai le la wo fo ringa wo au som fa me e vai a kama fai miki na e ka ni ma wai kama fai miki o le fia kama o mo ia le ala na va ai mai lo au lo le na tala le fa matala le tu spa ia le al tama asi o matama to sfuma tasi le ai tu wana tama le ta fata fore to ina fai malo to ina sole sa viena alu asi o ia na ona va ai ai o so wa tu fa me le ala o mo le ali fa tira va ai la e lo na yu le ala fa vita uli la le tu pu to no le ai e no fa tasi mo lo fa tasi tama o le au so tama e uia monia ese o latina ai o le fa na wa tasi al tama a o le mela le ia e el mele ta vide tonu tal waila e la ule mata wa ye fa tama lo tama ona i fo linga e ali le na i lo umo tama la na fa na e fa apito le rofa o le rofa le tato to amanatu e tato ai e ese le rofa le tu amen e le fa apito le rofa le tu o le alava lo tat po ia tanga ta fai mai tele na ngaluenga ma ai mativa le sima ai tas e leina tu sa uma tanga ta le lo fo le tu o le tal na ta una ta ai ta un ta ai ngai le lo fo tu sa uma ta ai ka le sia ta ai nu ta ai malo o le lo fo ta una tu sa leina tu sa tanga ta ia pe o tau ona o tatu taimi a vaenga mo moana i le tau wha ata tole. Wha fita uri mwha ravi o tupu le ainga. Ia te au ia, o le tamal wha le tong. Amen. Whaftai mo le whasoa wai e manino alfa mtalanga le mta upuna tosu malfitu e ilo le leia ele awali ia isi uso o Iosefa. Le whaapito na le ngata e whaapito le whaali fo le suino le ofu fo le ofu e la ia le atari e Facebook ninga mai o ie a fai e si mena na o ai le ita tele tama ia o le whaamtara ino miti e lua. Wa foringa mai ia o ai fo uma ia e la to ile e o la to tama e fo ia alena tam fai ia le fam talanga o le tala ni to suma fitu tam fai o tama o ia tu a sa te wa ino na mafau sa te no ma al se ful mal fitu tau sanga o Iosefa le sa no fai ia meti le a le titi te o te mo talavou so e ia le si vai ngata ua ina ia te fia fatau ina e ia le por kala me le tua mo le tangata lava la to le foi lá na faria Iosefa por kala mene tua pero fam taranga fole mi lo suma le iva foi por suma tasi o te manatu ya te o te manatu o te manatu e manui ai o le foi lá na awala mai le faalinga Iosefa ia ana ave me e a fia ai so mo se isi la le sona mo tato e ia le por kala mene tua a to no niso te me por kala mene tua e a fia ai tato ele fia ai tangata ia tato por kala mena le tua mo e mau i lo lava so i fua ma lo pe foi o na ia le
le ate le Iosefa i le vainga lona lua wa le la ua tatou o mai nei le vainga lona lua le so enga ma fe fulu lua tosu ma le ono i le oso faia o Iosefa pe ona ia le tala wa le ua watu e asi ia ona uso ia sa tuli ana tama ale la ua oso faia ai no sunga le fengainga vine se e to tala fa la tele ia le vainga le o le tatou so enga le so malo fa tai o te lo o le ka kusuel le sona ia inga o le ai kusa va ia le amtanga me o le inga na mata mai ia le sona fa solo mai o fa fika uli a fo ia maka mai kongo ainga e o ai le lo i a maka i se lo se fa fika uli a mata mai le ai le anga o le ainga le so o mai le nu o le tu se yo on fa mai a ku le fa manang fa no tos a le os fa io Josef ia walang kupu le mele pe on fam kala sa no foi so atoina o kasinge me vesi ai o le leanga o le fainga o fa na u ma ku ese leo o ile ese leo le ngata ile e le mele o mga fa piko e o ai rako ai va ia ku kele le lo fo o lo kamama lo kinga i so po so ku o keika ele ko nga paola mele faia o le fau se la leanga i la lo uso ia ai lo uso le ne mafuanga e mafua mo ma me konga le ku pule wa le ngo so faia le wori ia Josefa ele ngaka wa la ko wa i ku winga o le la ku kama ia wa eseanga me faia Josefa ia leanga ile la ku fofonga le wa ngo walu ska mo Josefa ai ma kauria ka ma le mama no ma fofa pega ku fu e kala ele ia i wa sufi ko sanga la kala wo le ngi ngo ma ku alu wala wali e ma ku o la wo fa ilsion ka ma le ave me ia si ai o so la yo se ke ma po ama ka ko va te inga le ku wa le wala le mo was fa is e lo ku la skam se ia ile mama o le wala se ia ia ka u mar ka ile va si le ir ka ko fe e sa ile amma eu que sa ile o so ia no mai le ma mo fa singo mai pe o fa lo ko la ka lo o tota ngo lo le nga lo le Josefa o la lo ku mo le fio lo ngalo ia e lai mama lo nga ma fa ai lo ku ave mai lo ia le ala o mo sa ara i le ki la nga fa pic i o fese me o ia le ki ale o fe mai o anga o ka ko fusa ko i fo ma ku ia ia o ka ko ma ka singa ma le la o mai ia lo le unga ka pulpule lo le os fainga la me o ka pulpule lo mai ka ko fasio ia ala ngala ka mo le penga e mo ia a sa ia le ma fo le o longa o longa uso me lo ka la ua o ka ko ke foi se me ave ku fe ku la lo lua pe ku la lo lua po le a fo ngale anga o se fuanga le anga o faia wa fo na me ku ai o ke wa ve mel fam ka nga elise vai o sa la wa ve a le o la ko mga e mama wa kalanga me mama mai la ko mai la mai le koko pe a o ke lo ku nga ko lo yuta le a wala mai le nga fo mo e lo fa ka mai ola ku lo mitiana me ave e fa ka o se yo nga wa ku fa ka wa ku ngo fo tanga ta wo le po tfara ya uma fa ngo fo nga ko ave manga oira ia wa o le mea saoari o le kanga kai o se whai o le lei e pe ia o lau sunga o le ia le au le rei o le sunga se whai o manga o le fingi a ua whiu la le fingi a musu al kama wa o ke whai a kula o sunga o po le a foi a va pe a ko nga fa o fingi foi rako me pe o le aulo le me le lei o la va ele se ai o se
Nanga o lai whainga lai whainga luenga. Me o lai wha maongi le whainga langa. O Iosefa ele o lau sunga ali. Wha maongi le ngā luenga. Wa me o ngaku sa Iosefa. Yo la me lang whaile me kusape ha. Kusape kuli ya mana ngā luenga o ngole o mele fau fing. Le kari ai. Ya maria. Malo. O le kahua lanu me. Le lau ke wawai. Ainga o mai ai le kua Iosefa mai le uswhainga leo. Po a o le songa le kau mai. Po a kau pule pulenga ma mea le anga e whai e isi ngaka ia oe lea. E ke pipi mai wha maongi le tu. E ke wha ai ai wha manguyanga e. Ma le tua vai umangkongi lau le lua. A waku i o il meo i Potifara. Ua kala le a Potifara. E ke pule me uma. Ai o fo ia whalao. Me walau, e ke pule meo, ma se wanga ngā aloa. Ngufari. Lo ngufari. A o mea ia ngā whai ngā kai o so whai ai ia Iosefa, wa o le kala. E ui ai whare kongo le kala. Ai ngā o mai no le kala ia Iosefa. Sui fo ringa o le kala u koe ai lunga ia le whamanguianga le kua ma le sao o Iosefa i le savaringa. O le winga la lau tala. O ngiskaimi. Taku ke ango i fuafuanga iskanga kai whai mai a kako. A e whai a o ia le me sili ma malo ma fau i lau mela e whai. Po a ia o so whai au e o ke pole. Pa ua le mea nge i e whai a se mea whale kongu i lumo le atu. O ar kala o le iunga ar kala. E le pole i o se whai la ngā luenga pe kuri ia i fuafuanga te whingi. O ngiskai. E kukuri e kanga kai ngā luenga o mea vale ari. Ia o ngā mōlia se. O lis foi ngā kau kāku. A mōlia se kāku. Whai pē kāku me sit. Ai whamanguia mai ile tua. Ia whawhkai. Whaftai mo le whasoa wa ili vaenga le los whainga le wape o le ata atoa los whainga le tatu te mo le whau pelus fulu. Whai mai whapatana whau pelus fulu. O le nei o mai ia ina tātou whasioti a teia. Malafo i se tasi lua ma tātou whapeane. Ua aina o ia se manufi ai whai mera whamtalanga vang muli mafuang o na tātou i loa lea pe i u ini ana miti. O le wata mawhaile a wali ia ka ofi le miti le au e taunu. Ele polkalame ai le tua malana fuafuang. E taunu lono winga se sia o mo tātou. Ele mwhai le tangata no tāwhia polkalame le tua pia o le teimeta ele polkalame a le tua. Ai o le lewa o mai ile isi vaenga so e maria le wa le o sausa wali tala ia Iosefa. No for tala Iosefa. Ai oso mai ile le mata apo tosu malvalu o le pese iwa oso mai lo le tala ia Yuta. Ma le tulanga ia Tamara le ava alona tali. Ile vaenga la le la tua tu le sunga le to ina ia silafau. E whalau tele mai e ale vaenga le alona tolu o le sosuenga o le vai aso le whatau ia Yuta ma Tamara. Maftai, tasi le vaenga o le e tele fisi e ai. Vai fo ele sa le tala ai te ia o so o ngā tonu mai tonu le tala le ia Yuta. Wa fisi le la tātou anga le tā ua le sunga le. Vai whiau le whamani yanga tangata le Iosefa. Ai vai nei le ngafa. E au mai o i a Yuta i le au mai i ia. Nea fo Iesu. Ringa ia Iosefa. O le fesiri la le fesiri e tangata. Ai se a wala iuna le sau. Tātou wa ai le manuia o le a inga ma le manuianga le na miti e Iosefa le anu tau nunga. O i kupito. Wa manuia ai le a inga. Ai ma o ase i o na uio. Ai au mai le ngafa o le. O le whaola. E le ai sau i a Yuta. Nau mata le ia i, wa ia i. Wa le tala lea, le tātou te vai, le oso mai i whao ngā tonu. O i le tau mai ai, le ami o tonu o le tangata le o Yuta. Le ami o tonu o Yuta. O le ala e fo ringa mai, te no vai po le asa me le reina whai a Yuta. O te leilo ai, ta ilo e ngongula o tu sipaia. Na pau ala mea le lei tau le reina whai a Yuta o lana. Fautuanga le o nau susia ua, a mai kama le whātau. Ai, wane i o i tātou lima. Pāwala nā le mea o te iloa e au, e le reina whai e Yuta. O lana tonu le na whai. La mea i leola. Ioe, a le la ua o mai i le melea. Ia. O te leiloa ua o le, ne sa salua i Yuta o le. E tonu lana o le mea tonu almene na whai. Ia, le utupu e te umaua e. E na ua maua e le pūrou.
Ola no ole no fo malonga ko o ole na aba ui. Fa mai po ai le fer fin tal tane le na ya mai nga me nga. Ya su ko le se fin ka kange le mula. Asu ya su ai. Ole aba lo nga kari. Ole wingo la fam talanga ta tu te va ai o I ta tu te lo ai ma tau. Ti o le lo fo le tua. Mana fo langa. Pe lan ta u e fiul tanga te fise wa ile. Le family yang le fo langa le tua ma le fa tonu ina. Le fionga le tua ia isa ia o to manatu. Le o manatu o to wala le o wa. Fa pe no va sa. Va sa masif. Fa pe na va lo no winga. E tele meta o me lilo tu spaia. O le mafai na fisiringi o tato ma fo le jo fai me apostolo Paulo. E le se sina te lo fina ngalo le tua. Amen. Tu se o mam ta o ko fo su tasi pa su wala ia fa talanga na po. Le tu le tala la le ia yutam tamalo. Ia le wo so mai. Ia na no so mai ai to uma to so tala ile. Ia Josef. Ia Josef. Ia o fisilan na le tau fisige va pe ai la ule tau mata ia I. Ile me wala no fa mai I le tu spa. I tato te lo ai fo ile fa senga ino tu spa. Ina male Ina ia ma fa na to fa te pai tato. Il tangata le o yuta. O le ala mafu ang fo ringo le mafu anga le na. Fai mai le fisige I. Fai tau atol ke le se tolu val. Fai me na fa tu sa le o le a mio yuta. Ile a mio ta ma le sakana na. O ai o le to lua le sili na mi to. Ia, o te leilo. Ia. Ai la uta a fa senga. E sili na mi to no tama. Ila ule va ta mata ia. Awa vo ila le na fa ma on ia le te. Ia ai e fo linga lava ole. Te le a fa fita ule le la ngawa. A tonu le to ina. Ia, o ma tu le to ina. O le tau na to e tilo ini. Fai ma o nga fo i mo tato. O tato wanga ina matu. Ia lo. So ia te toi alu ma toi tilo fu a wa. E vai nga le lai te wa me ale le wa e mai nei. O le telo tanga te mi nei e mai se atanga to matu. E le man na o ina fina matu a pe o man na o ga ine. Le vai nga lai ti le o le lus fu tau sanga lus fu monto. Ia o le se o nga nai la ule mata ia. Il tangata le o yuta ma le tala le ia i mena fai i to lua lana whanau. E to lua lana whanau, wheo ti umana whanau. Ai te iwa, wa maua le suri o le tau. O le ana o yuta e, po ringa i wa ana le ai le melea. E motu i nga fo yuta. A o le ansi la fia le tua, o yuta le la, le ngafa le tauna, o na au i oi. Amen. Ia, o la una tau wata mata i. E taua ia le vaenga le sa tau elo fasole sunga to ina i whamaoni o Tamara. A wai, a tu i seisi tu ele o Tamara le mafuai o no opo o whanau a yuta na mafuai e le esi whanau ta mua sa uta manu na lua a whai mai ele na whai ele e le manao e na e sana whanau. A leo peifol ia, a leo peifol mai. O whai kau le mele. E fōringa mai e tangata pisa ta alo i lo lako lava la ngonga o lako e sao. Mangalo e fuanga le tua le nga mai. E pe wela me le ngwhai le rino holu. Mkwa mkau kia. Mkau kia kia te re. Aka ko me e muso e ngi whaangau ia. Fōringa na mana o le rire awane e se ngafa. Ngako mua. E se ngafa. Mafuanga le lina i. Le lana fai mai lolo to ina fa tali ilo na tali. La titi o sila. Ai fōringa mai whina ngalo le tu. Le ai tau antu pumai ati o yuta. Le tangata o le ngafa e whaawinanga. E wape a fai tau le whaipuna suma le whaafa mai watu o se o fuolo na nofufua sa o fua. Yo no le temi a koa nana sa whaatali Tamara. Ele na whaamaomia o sai. Se i whaatali a sila. Ai o le mafuanga fole na leo na sauma i a whai ele tūlanga lea. O na whai mai le whaamtalanga tuspa ia. Le whaamtalanga whai pula wasu wha a wana wa aia o matua sila. Ai le tuina o ia ia te e whai mana ba. Kusa maltutuunga le na mafu na sau nofo i. Ai sau ko inga le mas vesiri. Na la sau whai malan whaamasino o yo le finitalitali. Ia alu lo maltoin ai le anua ma se. Ai o nei e mwhai una ave pia. O ye te me sa valinga so fuanga e tau te fai ale me tonu man me sa ai ia fa fita le tupu ya tato ai o se isi ne tala te fa malo si mai pe tu tupu fa fita
me mo on sai fa maoni a o ye la vaenga pe ona faia e tamara tele a onga tele le sona ia ona tatou temi o la tatou la ai le isi vaenga le dona fa o le so engo le vai aso le nei o Iosefa o le polonga ia kupito o le la o tatou toyo e so o le tala le na mo tu fa fo se ine le la tatou wanga i lo ia kupito lo sunga le fenga vine se e fa so mai le vaenga le ile temi o ia Iosefa i tono e kupito mta poto su maliva o le mana i o tala le matau hoi le ua. O ia Iosefa, o le whamtalanga me ua. Wa wingi ua. Mo whamanu ia ina e le atua. Ia Iosefa, o le si whapunga nei me ua lo whangia ia. Iosefa e le atua. E wan se e lo le ngonga le atua tanga. Kau mai o kanga kau lai le sa fali ngolongo langa ma muli i le mea lai fina ngalo i le tu ma ia uia i mea nga fai o longa uso e le kau i masu ia Iosefa pe ia se mea nga fau Iosefa i nga o i manguia va pero awanga o sesi e sau fa i lo i manguia ala i nga fiti a pa wale i nga le ako i la lo fiti le ai nga wo sau fa Iosefa i kongo o manguia ole me siringa nga manga ia ole tala le fatau ia Iosefa i kongo i kupito i nga ua faile miki ala wari foi e ko ru tau tu waida ma pule me o i kasi le me ka ke lo Iosefa ma kai o kanga fai miki ele nga faila nga miki fa makala i o ia fo nga ke fa makala miki nga kai lo e mo dia langa o fai miki a mi falau e tanga to ile poto ma fa taula itu ma mamla ia e lesi sem fai ia no ke fala e lesi se nga wa fa kulo le kala nga ole ku ala soi fu nga ke fam kala fa pe uma pe o kala tani lu le fa ia ne kangis ko dio lu mor kupo le ho lu mo ole o fala ia ole fa e ale ku ole pole mi ale ia al kanga kaese pe aga ko fu ia o Iosefa kanga kaese ai nga ave ia le tua la na fa e maku lunga ele tua Iosefa mai le mele sa ngu pulonga ia ngom ka dio inga wongela ia maka dio na ko sulu aku ia Iosefa e o alun kama o ile ka ku ke baba ie ile mele sa le ngofo polongo Iosefa ai ngala ngofo polonga Iosefa fo ile ai mile nga ve fa pui e lo son se o le se mana ia le selfie mana ia tala il vai ngale le ongal mele ana o te ave fai lo ia tuli lo sa wa sa a se o stanga talo to maula lo stanga malu o se tanga talo to fa mangal le ano na fa mangalo no so perta le foi o le fa fine tingana na ilo pe pelo le fa fine to te lo to o le me sili no maula lo so fonga nei pe abel tanga to fa pui mai o le mele sili na fi na wele tanga ai mai sa le mo tanga sa e fi na ina ia awana ia fo fa pui a o le sa ai ante vai tu ana o sei si o tato ia po le ala mo le fai fe au ke vai ko e o la sa o le ala fai fe au tongi lo ia fai lo ia fina o sa tulisa o se o ngale mo uia o tel tonu mo to telefone o tato o fa fonga mai mo o le melo tato mana na o tuli tato sa ai a tato fa tali le tu e tale tai mi le tu te le tangata o le fa te amanga ruenga tu ina fua ia e o ai e to ia fo e o ai fai lo ia ina ia tuli sa o la to o Iosefa tuli malinga ruenga ave le fale pui ai lo ngua ala na te lo sa o le ai na te ia se tu la fono on soli o se o mo fa mangalo le tama yo na uso le fa o fa mangalo le afino ia le na tatu wanga ia tu ia mwinga ia tu mo fale pui o se me silo na maulalo le olanga ni ai o mai ave tu nga pa ni sa ta ole vai ngata ua le vai ngale pe on sa o le sumale o le olanga loto fa mangalo e uia i le mele sa ngofo i tfalpui nga kere ia mga inga
Ai sa ia le wala le tu. O le wala le ku ko ku nga le nga sa mai langa miki le ma ia ma vai aso ko. Ia ko ku lai mo. Fa ko manga ku ko ku. Le la ku nga kala mai o se fai nga wa. Ko su e se fam kala miki. Au le wala le ku. Ngo fa ko ku nga ile ka nga kala nga. O ka ka sa wa nga fam kala miki. Ingo mo fam kala. Io le leia ia fara. Wai o me o fatas. Awa anga whamakala koe le kusa ma le mawofo fara. I le fiku kausanga le o ngei, ma le fiku kausanga e maua. Wha me leo fara, le aila. O le kangaka le lei kangaka lea. O le kangaka lea e kakau o ngā pūlea. Ia lo malo. Pa wale mea make se o ngō whari. O le mea voi lea mai lea kua ia kako. Pea kaka whamaungi. O le si le songa mai. Le ki au pa a Yesu whakau foile, e whamaongi meiti. E ke pule i mea kele. O le mea lea wa whaki e ki e ngei le atua ia Iosefa. Ngā muli ale a kua i lana tangata. Le si le mea ka wake. Po le ale mea kau whai e ngaka i risi ngaka. E ngā muli ale a kua la ngau le whamungi anga. O le si mea ka umai ngā mangu i ale a ingo. Potifara ia whara. O ia Iosefa. Kang ka ese, kang fa paupa, nga manguia ka ngaka ole atu. Pea hoi menen kupu ia Pea menen al mea la wa al mea sawa. O kele ka ngaka le manguia ia kako. Isi. O ese ka ia kako. Pio me ius ka wa ngofo. Ai o ese me so kwa le anga ka sfiku sa ngofo mako. Aftai mo le fa so wa fia fa so le vaenga le wa e so tai mal fam taranga le sa tato e tali ya kopo tali Iosefa na tali le to lo Potifara ai fai un fai opule se fulu fai opule Eva fai mai fam talanga pe fa pe fe no fai ni me le anga tele mo o sala ile to i lo fam talanga ele au na la fa maoni ya kopo o no Potifara ai na au na fa maoni no le tu atu so o le atala mo da so e ala ono tato ono fa mauni tiu te manga luenga le o le tangata e pule nga luenga o le atua le tau te tali tonu e wa lo atua pasi mai Potifara a lu le va ia Jacob Iosefa i tua i le atua o se mai moanga matango fele mo tato i te mi fainga tau le soifuanga ma le te mi ono fupolonga i manu tua le o faia mo tangata o nei le atua pero tali fone tali pe te ruma si le atulu matou ana i le atua i lo tangata. Wa le wa ta'ua le whaasoa le sunga le whengangi a vine e le mite wharau. A le atu le vaenga munmuli lo so enga lo sunga le toina. Toi te tala whalau tele i ma. O le whalau tele enga leo le. O le whaataunu unga o le whaamanianga o le tangata leo Iosefa. I la upe una uwhai atua o mea o te mātou ai leo langa le tangata. O le tangata lo to maulalo. O le tangata lo to whaamangalo. O se tangata e le itiona whaea e le atua. I tūlanga iai. E pe o mele o iai na amata mai ai o na inga sfufi tau sanga o whaena miti mo whaamatala o a mai a ile o ai. Pela no whai atu mele ta o le whaatali le taimi le atua. Aua tātou te mana o e tau ima sui, aua tātou te mana o e tuli le tātou sao. Ai po o al whatia matulanga e o mai a tātou a tātou te whaatali a tātou whaatali le taimi le atua. E tā le taimi le atua, au mai fo e le atua le tali. O le tali e maliria i o tātou roto. Ai a tau mo whai e su e lo tātou tuli lo tātou sao, ma tātou tau mo whai e tuli le tātou taimi. Ia, pe ia na whai atu. Le amatanga mai ia, me nā lena tupu ia aperamu, le amatanga, o le whaatali le taimi le atua, a o mana o ia. O le tasi rea o aonga mo tātou, tangata. O le mana o e whaatau nuu me le tātou taimi. Whaatetainga a tātou te talo nei le atua ma whaau nei, ai o le taimi ai te utulanga wha le tonu mai. Tātou te langona pe o le fia. Ai ngalo ia tātou. E tele taimi tātou talo ai mara wha upunga le a tātou whai le atua. Whailau fina ngano. Al tele o taimi e tātou te whailau fina ngano. Ai te mana o e whailau loto. Ai le ai e taunu whailau loto. Wailau nunga o tasil nā o ngā moa o le tangata le o se whailau te renga la ona. Ona wha amanu yanga i le miti le. Lena tātou wa ai. A watulo na. Wa fa mai lo leo wa pule ya wa umanele pule la ai ngo Potifara ale o pule ya ai kupito ato o pale ni ya kupito ato pe ya le tau va ata i le tala ya taniel tu sale le ya menen tu pui ina wa umana fa matala mitia
ane ka ne sa fai mai lo e te pule le malo a to papeloni ma ngana no fali o sile fa pena fo mele ne fai i o fala o ia Josef ole ola fa maoni me ole amatanga le ole me ole olanga le tanga tai la ole vai mele ole ola fai ngaluenga ngalue fa maoni po ole ala fa ngaluenga po fea ngaluenga i te ngalue e te serving ai tangata awa ai e tangata fo linga ole tua e te alofa e te loto maulano e to sina tangata na ile tua o le wala unga na oe mo tangata o le tua moe le tele o tangata ini il tele o tema ini pe a o tongo e kalesia e whanangolanga mea o ngaluenga ngal whiwhau o le o so mai nga masi o ngaluenga ngal whiwhau ai ngalo ai lang mele te whai ngaluenga e te reta wal fo e whai ngaluenga na whai whiwhau tu pea la ngaluenga ngal whiwhau la ngaluenga e whai mele te whai ngaluenga ai po fea te iei por sau whai ngale no por sau whai ngale ai ngai te iei awa ai e tangata fo ringa o le wha maoni ma le alofa o le atua i ate oe ma le mele o le loto maulana e tō sina tangata i le atua e vi ia le atua mena fe mei i la ulana na vai o le mele le tupu ia Iosefa na vi ia le atua ona o le wha maoni o le tama ala soe fuanga tala vore na ia wae ma salo po se me le duos fulu tos fulu tau sanga le ua ia ai vai lo me ai fa una fa mtala lo mi te fara ia mo o i manuia le soe fuanga ia pe o le tau wow o so atu ia ma lo faftai ta o tele le manatu le sa e fa so le fa tali le taimi le tu wa o fo ia Josefa ne tamo fai fo ia fa tau no ilan te wa le kal sanga fe pe sufa ma suma lima ta po to e fa se ful na fai ele au na le tau tu wai lo ka o ka fala o ke nga vese mai o lo ai e vale tau fai uma le tau sanga wa amatam ta pe fa suta mai uma le tau sanga ma kwa ngalongi mo la ka male o mela le foi lo mi te fa ia o le winga la o fa so por fa mtalanga po le manatu le e fi fa tau ina e te le fa lango i tangata me fa ona fa tau no ina le finangalo le tu e fa tau no ale tua lo na finangalo ila na lava te mi malana wala o le isi me tau le va inga le ina wa uma na fai miti na sui malingo o Josefa ya sa pena paenea aro no winga o le tangata fa amtala pe fa ali i merito o le isi le va inga tatu te moni mawina le tala ango le ainga le ne o le temi a mataisi a matanga fo e sui malingo le savalinga fo le nale ale tangata mai fa aftai le tua mo nisi o le sona ma o mfano tato o ina mai le nei foi fa so o le nei ia vaiaso amen ia e fa aftai atu mo le fa no mai o lo taimi tato te fa so fa tasi ai i so engol ne vaiaso le talo fa mo fa mo ina i tato uma e ala so ina o le afiong pa ia le tua i nei aso fa mo le tua tato to feiloai te masani mo le tato por kalame nei o le sona le fa mo la au fa le tato talo le tua e tele malasi ia le tama o ainga ma susia o ila wafiong e vea ma fale a onga mo matou e awa o pe matou le aso ma le aso wa o tala masani e so se temi matou te toi faitau ia i o lo iai lava mea e fou la matou va ai ma la matou falong o la matou faitau e au ngā mo matou o langa le tua o ta pena i matou e fatali le aso e te fio mai ai e lau whamanianga le tua e la tau o mai moa ma mata mai whaalongolongo mai au whaasolo finangalo e foi lau whamanianga lau whainga ruenga le tua le nei aso se iau na mātou toi whailoa e le teimi whapenei polkalame le nei le sona le whaamoe e watuai i mātou i lau fio lo sua whapele Jesu o mātou te talo tuai. Amen e ma. Amen.